Паян Раҫҫей патшалӑх ялавӗн кунӗ. 1991 ҫулхи ҫурлан 22-мӗшӗнче РСФСР Аслӑ Канашӗ наци ялавне усӑ курасси ҫинчен йышӑну кӑларнӑ. Унта патшалӑхӑн ҫӗнӗ символӗ виҫӗ тӗслӗ пулмаллине ҫирӗплетнӗ. Ҫынсене пӗрлештерекен Тӑван ҫӗршыва хисеплеме, юратма пиллекен кун Шупашкарти кӳлемӗшре Анне монуменчӗ ҫумӗнче ир-ирех уяв акцийӗ иртрӗ. Ырӑ пуҫарӑва республика Пуҫлӑхӗ, Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсем, тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденийӗсен тата культура ӗҫченӗсем, кадетсем, волонтерсем хутшӑнчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх ялавӗ кунта килнӗ кашни ҫын аллинче вӗлкӗшет. Халӑх историне кӑтартакан пуянлӑха вӗсем мӑнаҫлӑн та тирпейлӗн тытнӑ. Паян Раҫҫей патшалӑх ялав уявӗ. Ҫакӑнта хутшӑннӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Пирӗн ҫав ялава сыхласа тӑрмалла, мухтанмалла унпа. Хам та Раҫҫей гражданинӗ пулнӑ пирки савӑнатӑп. Ентешӗмӗрсене ҫак сумлӑ уявпа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Раҫҫейре пурӑнакансемшӗн патшалӑх ялавӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ пулни ҫинчен каларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн символӗ мӑнаҫлӑх палли шутланать. Вӑл кашнин чӗринче упраннине палӑртрӗ регион ертӳҫи. Уявра Раҫҫей артисчӗ Денис Майданов патшалӑх ялавне халалланӑ юрӑпа савӑнтарчӗ. Кашни ҫын эпир патшалӑх ялавне хаклатпӑр. Пирӗншӗн вӑл мӗн? Пирӗн пурнӑҫ. Эпир мӗнле Итак, друзья, всем доброе утро. настроенисемпе пурӑнатпӑр, ҫавӑнтан пурнӑҫ пирӗн килет. Ҫавӑнпа та Чӑваш Ен ҫыннисене ырлӑх-сывлӑх сунасшӑн. Яланах пӗрле, яланах чӑмӑртанса, мӗнле калас, пирӗн президент, Россия президенчӗ пире тӗрӗс ҫулпа илсе пыни пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Пирӗн ҫак Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек калатпӑр ӗнтӗ уяв пулни вӑл пирӗншӗн питӗ хисеплӗ те сумлӑ. Каламалла ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗн символӗсем вӑл флаг тепӗр, герб тепӗр, ҫавӑн пекех вӑл мухтав юрри гимн. Яла вӑл ҫавӑн пек питӗ сумлӑ та хӑйне евӗрлӗ чӗнӳ пулса тӑнӑ. Калатпӑр вот хӑй вӑхӑтӗнче Берлинра ялав ҫӗклерӗҫ. Ҫӗнтерӳ ялавӗ. Чӑннипех те вӗт-ха питӗ вӑл сам ҫав самант пуриншӗн те пулса тӑчӗ пысӑк калӑплӑ япала. Ку пирӗн ҫӗршывӗн символӗ. Вот. Кӑмӑлӗсем питӗ лайӑх, чӗрере питӗ ӑшӑ пулса ӑшӑ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ Раҫҫей гражданинӗ. Паян Раҫҫей ялавӗ уйрӑмах мӑнаҫлӑн вӗлкӗшет. Унӑн шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗсӗсен пӗлтерӗшне хальхи вӑхӑтра витӗмлӗрех туятӑн. Шурӑ тӗс – тасалӑх, ҫирӗплӗх, тӑнӑҫлӑх, кӑвакки – ӗненӳ, хӗрли – вӑй. Раҫҫейре ҫак хаклӑхсем яланах пӗрлештерсе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Георгий Кривошеин.